Eesti Kaitseväe ja liitlaste tehnikat transporditakse spetsiaalsete haagistega, mis on mõõtudelt laiemad ja pikemad, kui me maanteel tavakasutuses olevaid haagiseid oleme harjunud nägema. Kolonn on siis organiseeritud sõidukite liikumine, mis siis algab kaitseväe puhul alates 4 sõidukist ja üldiselt kolonnis on kuni 15 sõidukit üle selle tavaliselt ei panda. Autorongi täismass võib ulatuda 109 tonnini, laius pea 4 meetrini ning pikkus kuni 24 meetrini. Kolonne on erinevaid. Esimene variant on üksuse enda poolt saadetav kolonn, mis alates 4 sõidukist, siis millel ei ole saate autosid, on lihtsalt kolonni sildid, kolonni ees ja taga, mis siis informeerivad liiklejaid, et tegemist on kaitseväe kolonniga. Siis teine variant on nii-öelda kollaste vilkuritega kolonn, mida siis näiteks liikumise veoteenistus saadab, mis siis on saate autodega, mille eesmärks on natuke paremini liiklejaid hoiatada saabuvast kolonnist. Ja kolmas variant on siis sõjaväe politsei poolt saadetav kolonn, ehk siis kinnine kolonn, mida saadavad saate autod siniste vilkuritega. Kui juba kolonnis on eritehnika, rasked veosed või näiteks laskemoon, siis on tegemist ohtlikuma variandiga meie jaoks ja läheb kinnine kolonn. Kui teidel liiguvad suured kaitseväe kolonnid, siis nende puhkudel reguleerib liiklus kas kaitseväelane või kaitseliitlane, kes siis on vastav väljaõppe saanud ja vastavalt oma pädevusel teeb seda. Liikumismarsruudist ja orienteeruvatest kellaaegadest annab kaitsevägi kohalikele omavalitsustele teada, et viimane saaks oma meediakanalites inimesi hoiatada oluliste liiklussõlmede lühiajalisest sulgemisest. Kaitseväe kolonnid ei vali marsruuti oma parema äranägemise järgi. Ehk et ei vaadata hommikul ilma teetöid ja takistusi liiklusäppidest, nagu tavaautojuhid seda teevad, siin on kindel kord. Marsruudi valik toimub maanteameti kaudu, ehk siis maanteametilt kaitsevägi taotab load, kust kaudu mislisel kellaajal seda kolonni on lubatud viia. Seal enne kõike mängib rolli just masinate kaal, mis kohati võib ületada ka 100 tonni piiri, ehk siis sillad ja viaduktid, mida me võime läbida ja mida me ei või läbida. Silla ületamine toimub reeglina kahe operatiivsõidukiga, võimalusel kasutatakse reguleerijaid. Eskorditav suure kaaluline kaitseväe sõidukite kolonn peatatakse enne sillale jõudmist. Samaaegselt suletakse liiklus siviilsõidukitele sillale suubuval suunal, silla ületus segavad või kolonni liikumist takistavad sõidukid suunatakse üle silla või pargitakse ohutuse kohta. Samal ajal liigub teine operatiivsõiduk üle silla ja sulgeb liikluse teiselt poolt. Raske veokid liiguvad üle silla selle keskelt silla pikkuse vahega, kiirusega 20 km tunnis. Kõige viimasena ületab silla sõjaväe politsei operatiivsõiduk, mis tähistab ka kolonni lõppu, peale mida avatakse sild tavaliikluseks. Selline liikluse reguleerimine on tingitud silla kandevõimest, mida ei tohi ületada. Kui tavaliikleja satub kolonni lähedusse, siis oma peas võiks juba leppida sellega, et tõenäoliselt läheb rohkem aega oma sihtkohta jõudmiseks. Mõistlik teha näiteks ka sõidu ajal paus, juua samal ajal kohvi, mitte seal kolonni taga istuda. Ehk siis kui me räägime eriti kinnisest kolonnist, siis mööda sõit sealt on täielikult keelatud, saate autod sellest hoolitsevad. Kui märkad teel vilkuritega sõidukit, siis on tegemist eritalituse sõidukiga ja peab olema äärmiselt tähelepanelik. Nagu öeldud, kasutab ka kaitsevägi oma veoste transportimisel eritalituse sõidukeid. Kindlasti, kui märgatakse eritalitusega sõidukit, siis tuleks vähendada hoogu, tuleks jälgida korraldusi, vajadusel ka seismäeda ja tegema seda, mida siis reguleerija ütleb. Kolonni ees sõitva saateauto ülesanne on siis varakult liiklejad hoiatada lähenevast kolonnist, tagada liiklusohutus, turvalisus, vajadusel ka peatada vastutulevad sõidukid. Ja taga oleva saateauto kohustus on siis tagada lähenevatel autode ohutus, et nad ei sõidaks kolonni vahele, kolonni ette ja et see liiklus oleks suju. Ja kui on tekkinud teel suuremad nii-öelda kolonnid selle nii-öelda saadetava auto taha, siis loomulikult tagumise saateauto juhi on sellest teada anda kolonnile ja vajadusel see kolonn seisma panna, lasta tavaliikleja mööda ja jätkata ohutut siis marsruuti. Kindlasti ei tasuks hakata näiteks tagumise saate autoga võidusõitu tegema, ehk siis sellist vormeli stiilis ühelt poolt ja teiselt poolt üritada mööduda.
Sellistes juhtumites teavitame ka politseid, kes hiljem siis liiklejad enda jutule kutsub. Nüüd aga teeme katse. Te üritate sellest kolonnist mööda pääseda, kui pikk on pidurdus ja peatumisteekond. Kas ikka on mõistlik ennast sellisest kolonnist mööda suruda ning vahele pressida? Kolonnid on kilomeetreid pikad ja nad sõidavad pikivahega maanteel suurusjärk 100 meetrit. Ja kui nüüd tavaliikleja otsustab, et kaitseväe kolonnist hakata mööduma, siis see on kindlasti täiesti vale otsus, sellepärast, et nendest kilomeetristest kolonnidest mööda sõita ei ole võimalik ja ta peab hakkama sinna vahele reastuma. Esimese katse puhul me võrdlesime kahe sõiduki pidurdusteekonna pikkust ja oli näha, et kui suure sõiduki pidurdusteekonna pikkus oli suurusjärk 130 meetrit, siis väikse sõiduki puhul oli see 50 meetrit. Ja te võite ise ette kujutada, kui see suur sõiduk teist üle sõidab, mis siis juhtub. Teise katse puhul oli näha see väike sõiduk, kes on kolonni vahele ennast kiilunud, nüüd on sunnitud järsku pidurdama, mis siis juhtub. Ja juhtub see, et see suur sõiduk sõidab tast täiesti üle, tal ei ole mitte mingit võimalust sõiduki turvaliseks peatamiseks. Ja kui need kümned ja kümned tonnid väiksest autost üle sõidavad, siis on tagajärjed fataalsed.